Ya, kalau sudah dibuka ya sebenarnya sudah bisa kita ketahui ya yang rusak maupun yang masih bagus selnya yang rusak itu kan kelihatan ya seperti ini sudah rusak sel-sel positifnya hancur ini ya ya naik membang ini juga sudah putus-putus ini semuanya sudah enggak layak Ini juga. iya masih ada satu dua yang bisa ini. Tapi kalau sudah putus-putus kayak gini, enggak sudah enggak layak. Ini juga, ini juga. Jadi ini solusinya harus diganti semua sel positifnya. Sel positif harus diganti. Ini harus dilepas. lepas. Sekarang lepasnya udah bisa ya. Sederhana tapi enggak perlu latihan.